Moi drodzy, jest afera, jest niewesoło, jestem oburzony, muszę się tym z wami podzielić. Sorry, że nagrywam aparatem, ale kamera padła, a sprawa nagli niczym ogień w piekle, no wiadomo. Byłem sobie w mieście na zakupach i naszedł mnie smak na tradycyjną zupkę kuksu. Kupiłem sobie taką zupkę, moi drodzy. To firma nie ma znaczenia akurat, to nie chodzi o to, żeby ją hejtować czy coś w tym guście. Czy w ogóle, czy to też nie product placement? Moi drodzy, czy wy to widzicie? Zupa błyskawiczna z kluskami. Kluskami. Czy wy widzicie ten napis kluski? A co jest na tym obrazku? Kurwa! Makaron to jest, albo nudle to są. Jakie kluski? Żeż to jest kluska. Kluska. Kluski. Kluski. To są akurat kopytka. Kluski. Kluski, to są kluski. To są nudle albo makaron, a nie żadne kluski. Kluski, kluski, to są kluski. Kurwa mać. Tyle.